Hello, sob bhai kokai khan, apni khan sob logote Isor maram salam janai di ase. Apni khan jiman jon amar laga Isor laga kotha ami dia etu sai ase, mon di ase, bishi khushi pai ase. Aji bi ami amar khan logote Isor laga kotha khali time tu jabole mon nohoi, etu karne ekta Isor laga kotha loi anibole mon ase. Etu aji moi kobole mon hoa tu hole, etu Isor dia sob pra dangor ashirwad etu ase. Poila bi etu olop mili kene nishina, but seek first the kingdom of God, Nagamese koi kene etu bi olop mila nishina ase, kintu aji bi etu nishina hole bi olop alag etu kobole mon ase. Sob mon di kene hunibo, khata kuri kene ami kobole chesta kuribo. Ami first tu Bible ekta kobo, 1 Corinth chapter 15 verse 3, A part te khata kuri kene ami au kotha pra etu ghurai kene, au laga Bible te sai kene etu ghurai kene kobo. Kele mane sob pra important nishina moi ki Isor pra loise, hitu moi tumar khan ke koi ase. Etu Bible tu etu Paul pra he koi ase. Sob pra important moi ki tu loise, Isor pra tar ke kuntu dise amar khan jani kena ase, etu laga kotha koa ase. Isor pra dia ashirwad dangor tu tar kopal bia hoi kene lobole noarile jodi tar church logote dukh di kene, manu logote dukh di kene, etu nishina, etu khan logote mari mara hoi kene, bon kuri kene, church bon kuri kene he thakibole thaka asile, Saitan pra bandi kene tar laga mon tu. Kintu ketia tar Isor atma pra dhurise, etu sob tu tar philai dise, aru etu Isor dia kuntu ashirwad ase, etu pra tar mon bhorta hoi kene, etia tar mon ghurai kene, dusra kam sam inam sob dhon dolot sob tu sari dise, kintu Isor laga kotha dunia te samjhabole, etu prochar koribole, tar mon tu hitu he loise, aru tar laga kam full time service tu hitu he korise. Etu laga koa ase. Kuntu sobse dangor wala important moi lobo parise, hitu he apni khan logote koi ase bole koa tu, etu Paul missionary koa tu, aji dunia te tar atma ki koi dise, hitu koa tu amar khan, hitu nishina revelation hoi ase, aru amar khan logot bi tar logote kineka ulaise, tar bi kineka koise, hitu nishina bi aji amar Christian manu koa manu khan bi bishi ulai ase. Second te Philippi chapter 3 verse 8, B part te, yate tu B part ase. Moi pra Jisu gyan jana kuntu sobse important ase, hitu karone sob tu philai dise bole koi ase. Isor jana, Isor jana kuntu gyan, eneka korile Isor khushi pabo, eneka korile Isor amar logote ashirwad dibo, etu nishina korile he Isor bhabana tu pungjibo bole, kuntu gyan pra etu tar he paise, hitu bi etu Philippi khan logote bi etu koi dia hoise. Aru tar dunia te tar contract kuri kene nohole ba etu government rule kuri kene tar laga inam, tar laga dhon dolot pabole rasta sob tu tar pare. Kele tar jani ase, aru tar etu nishina position dia asile. Kintu etu sob tu tar philai dise bole etu laga Bible tu koi ase. Etu karne amar khan manu khan tu kuntu poila janibo lage, kuntu poila ashirwad ami khan lobo lage, etu najani kene bishi manu etu nishina dunia phale kethai ase. Aji tak bi amar khan etu duta Ekdam gyan jana manu, gyan pungcha manu laga history amar khan huni kene aha nishina, kuntu moon te jaise, moon te jua manu ekjon pra tu ketia moon te tar laga theng namishe, etu time te Isor logote thanks dise bole amar khan history tu hunishe. Aru ekjon tu hale ketia moon pungchi kene tar laga theng tu namishe, etu time te Isor tu nai bole dunia logote khobor tu Isor nai bole he. Etu nishina, etu kun manu pra Isor logote dhonyabad dise, tar etu moon te jabole gyan nupua time te he Isor laga tu pai kene, Isor laga salvation, Isor laga mon, Isor e tar ke bonaise bole tu bhal ke jani kene thakise, etu pra he Isor logote moon pungcha piche te bi Isor logote thanks dia tu amar khan huni kene manu khan jana manu khan koa aru etu nishina etu huna hisab te amar khan etu buji ase. Etu karne aji bi dunia te kiman gyan thaka manu, kiman dhon dolot thaka manu, etu khan bi Isor najani kene kunuba tu hale amar logot bi ekjon manu tu etu log paise, dunia te Isor tu nai bole ami bi log paise. Etu nishina mon tu bichara Isor amar khan logote bonai dia Isor laga tu najani kene dunia te Isor nai bole kobo para etu khan bhabana kurile bi amar khan bishi etu bhoi bi nishina ase. Aru kineka manu kineka hoi kene etu mon tu eneka khola nai na, eneka bon kuri kene thaki naki bole, tenehole moon, star, etu sun, hakor, hawa, pani, thuban, ki ki sem tu kune bonaise aru kun khan harai ase, kun khan baji ase, etu khan kam sob tu Bible te thaka nishina ajikali bishi ako eneka jai ase. Etu khan tu ekdam gyan te aha nai tu. Dunia laga gyan tu hole bishi jana nishina, pungcha nishina, kintu etu Isor laga ashirbad, etu gyan khan tu nupua manu khan tu tar kiman dangor kotha kobo parile bi, tar logote kiman dhon dolot thakile bi, etu tu ekdam kam hi nathaka nishina sai. Etu nishina atma laga ashirbad napaile judi dunia laga mongsu tu etu eko kam nathaka. Etu karne amar khan Isor poila bisaribo, etu Isor ashirbad poila janibo, tetia he dunia laga dhon dolot tu sob tu tar hatot te ase. Proverbs chapter 3, verse 14, 15 tu moi eneka koi kena ase, "Hitu lobole para tu suna chandi pua para bhi dangor wala. Apuni lobole mon hua ke para bhi hitu compare kuribo nware." Apuni mane dunia te thaka time te kuntu jana aru dhon dolot, kuntu inam, etu khan sob para paile bi, etu khan thakile bi, etu logote bi compare kuribo nwara, mane Isor ashirbad tu, born again kura tu, Isor lobole para tu, Isor logote jana tu, etu sob para bi dangor, etu compare kuribo nware bole koa ase. Aru etu laga tu kineka ase koile jodi 16 para, etu Proverbs chapter 3:16 para puri jabi tu niche phale ami nupuribo. Etu jana tu dunia te thaka time te bi, etu umor lamba aru dhon dolot inam sob tu tar logote, aru etu nishina dunia te ekdam hanti hoi kene thakibole etu di kena ase. Etu karne amar khan poila Isor laga jani kene thakile jodi amar khan tu eko loksan nai. Etu karne etu poila janibo karne aru etu nishina dunia laga bostu, dunia laga jana, dunia laga dhon dolot logote eko compare kuribo nware. Etu koa tu etu ase. Etu ekta aru Martha aru Mary koi kene etu ek din etu Isor tu phirai thakise, tar ekla thakise bola etu din te tu. To etu Martha para, Martha, etu Martha tu didi ase, Mary tu bhoni ase. To Martha pra he Isor logote tar ghor te matise. Luke chapter 10 verse 42 tu, hoile bi ekta ke dorkar ase, aru tomar bhoni Mary pra tar pra kuno bi loi jabole nuwara sobse bhal tu etu choose kuri loise bole etu Isor koi dise. Mane 42 tu. To tate piche phale tu sai kene chuli etu Mary Martha khan tu Isor logote bishi close thakise koise. To Martha tu Isor birai thaka time te, "Ei, ahibi, ahibi, amar ghor te pani sani khai kene jabi, bohibi, aram kuribi, ahibi," bole Isor tu lobole mon tu na tar khan tu. To eneka hua karne Isor tu tar ghor te humaise. To huma time te Isor tu bohise, tetia phat ke Mary tu Isor osor te thing di ahi kene Isor ki koise, etu ekdam dhyan di kene, mon di kene Isor laga kotha tu hunise. Kintu Martha tu bason sason dholabo aru ki ki kuribole jharu maribo, etu kam bishi hua para etu te he tar mon di kene Isor tu mati kene bohaise. Kintu tar tu ki jani par room sa room majang te jai kene etu sapha kuri thakise bola. Aru Mary tu Isor laga kotha he huni thaka para Martha tu Isor logote ki kotha koise? "Prabhu, sabi na, amar bhoni tu iman kam tu moi ekla logote sari ase, moi he tu kuribole di ase, apuni etu bhabana kura nai neki?" Bole Isor tak te bi complain dise. "Apuni bi etu bhabana etu bi pungcha nai neki?" Bole Isor logote etu koise. Tetia Isore ki koise? "Ekta hi dorkar ase, aru etu tomar bhoni para kuno bi tar para thakwit kuri kene loi jabo nuwara. Etu jabardasti lobole pari, chesta korile bi lobole nuwara kuntu ashirwad tar pai loise," bole Isor koa etu kotha ase. Etu karne amar khan dunia te thaka time te kisim kisim bhabana, etu kuribo mon, etu mangibole mon, etu kuribo, etu jabo, bishi kuri hole bi atma laga sobse ashirwad. Kuntu ashirwad dunia te thaka time te bi umor lamba, inam, aru dhon dolot sob pabole tu etu Isor tu janile jodi sob rakhi kena ase. Kintu Isor tu nibisari kene amar khan poila tu dunia phale he dauri ase. Etu nishina Isor najana khan, Isor logote dhorom nokora khan tu saribi, hoile bi amar Isor logote dhorom kora Christian manu bi amar khan 100 te 99% manu tu aji etu nishina dikhi ase. Etu karne amar khan Isor laga ashirwad sobse dorkar tu kuntu ase, amar khan etu lobole paribo lage bole ami etu koi ase. Last te Luke chapter 10 verse 24. Kile mane moi tumar khan ke kobo, tumar khan ki dikhi ase, hitu khan prophet khan aru raja khan bishi manu dikhibole mon thakise, hoile bi tar khan para dikha nai. Tumar khan ki huni ase, tar khan bi hunibole mon hoile bi huna nai. Eneka koi ase de. Purana jamana time te bi hitu nishina Isor miracle, Isor laga ashirwad, Isor koa kotha huna, hitu manu khan logote koa aru dikha itu thakise. Kintu itu prophet manu, Isor laga kotha sakhi kura manu, aru itu nishina dunia lead kura manu khan bi hitu tu hunibole mon, dikhibole mon, bishi chesta korise. Kintu pua nai, dikha nai, huna nai. Kile? Huna nai. Aji bi itu nishina ase na, amar khan Christian manu, Isor logote close thakibole mon, Isor laga ashirwad tu lobole mon, Isor koa tu dunia logote samjhabole mon, kintu nokoi, nohune, nidikhe, kile? Kiba ekta ase. Amar khan itu Isor lobole mon nohoa pap kisuman ase. Amar khan bisari kene nije pap shikar kuribo nwara kisuman ase. Amar khan Isor ke mange lobole mon hole bi napai, nidikhe, kile nidikhe? Amar khan bhabana kuribo lage, amar khan shikar kuribo lage, amar khan mon sapha hobo lage. Dunia tu eko nai, dunia tu sob par hoi jabo. Dhon dolot na bishi thaka manu hole bi, dhon dolot thaka manu bi na Isor kam kurile jodi, etu dhon dolot logote pangkha ulai kene uri jabo, eneka koi kene ase. Kunuba tu eneka dikhi ase de, ekdam Etu sensu wangshi ekdam shine kuri kene thaka dhon dolot thaka manu khan bi ekdam zero hoi kene bi amar suku pra toh bishi dikhishe. Ekdam dangor etu minister, MLA tak dhon dolot bishi thaka kene thaka manu bi ekdam dhon dolot sob haraishe. Ghor sor jaman tak bi bikri kurishe, ekdam zero banai kene mori jua bi bishi dikhishe. Aru etu nishina kunuba toh aru bishi dhon dolot rakhishe, gari bangla sob rakhishe, poisa bishi rakhishe, hoile bi dunia pra jiban jaishe, eneka bi dikhishe. To tai khan bi bichara etu sobse dangor wala toh heaven tak loi jabole toh paishe na nai? Etu ami kobole mon hua toh. Etu karne bhai koke khan, horu dangor sob toh, dangor manu bi Isor ke namro hoi kene bicharile jodi, dangor manu bi ashirwad pai kene, Isor pai kene, khushi pai kene, horu bonai kene thaka manu bi bishi dikhi ase. Kintu amra khan ami nishina eku najane, eku nai, hitu manu bi aru Isor ke bi najane kene thaka manu. Oh, bichara, dunia te bi eku nai, ahibole din te bi eku akha nai. Ene norok te jabole. Hitu nishina ami khan bisasi kora manu bishi dikha para ami aji bi etu olop solop loi ani ase. Apuni khan kiman jon amar laga channel te sai ase, bishi khushi pai ase. Share kuribi, aru ami khan puja tu ako amar sati bhai khan, usor te thaka khan, Isor najana manu khan logote etu khan gyan dibole ami request kuri ase. Etu kiba galti thakile maaf kuribo, kuntu Isor laga koise, ami khan Isor logote thanks dibo, aru khushi hole, Isor pra khushi hole, khuli dile, time homoi dile, next video te log kuribo. Sob logote Isor morom salam.